Еуэрэ еуэт, жи. Дыгъужьыжьымрэ хъыджэбз цӏыкӏумрэ. Еуэрэ еуэт, жи. Мазэр вагъуэт, вагъуэхэм я зыныкъуэр дыгъэт, дыгъэри мазэт, жи. Зы лъэхъэнэхэм къуажэ гуэрым Кӏунэ и цӏэу зы хъыджэбз цӏыкӏу дэст. Абы и адэшхуэм пищӏ щымыӏэу фӏыщэу илъагъут. Кӏунэ и адэшхуэр сымаджэу хэлът. Махуэ гуэрым дадэм пыжь мэрэзей хедзауэ шей тӏэкӏу сефэнт жиӏэу Кӏунэ зэхихащ. И адэшхуэм абы чы матэ хуищӏат. Кӏунэ и адэшхуэм хуищӏа чы матэ гъэщӏэрэщӏар къищтэри мэзым пыжьыхьэ кӏуащ. Мэзыр къуажэм пэжыжьэтэкъым, мэз гъунэр екӏуэкӏыу пыжьей чыцэшхуэт. Пыжьи хъуауэ и фӏыгъуэт. Кӏунэ чы матэр из ищӏауэ къыщежьэжыну дыдэм и нэхэр плъыжь хъужауэ зы дыгъужьыжь къыбгъэдыхьащ. Усшхынкъэ иджы, хъыджэбзыжь цӏыкӏу, сыт си мэзым укъыщӏэкӏуар? жиӏащ дыгъужьыжьым. Арщхьэкӏэ Кӏунэ шынэу щӏэпхъуэжакъым икӏи гъакъым. Абы хуэм дыдэу дыгъужьыжьым жриӏащ: Уей, дыгъужьыжь, сыпшхынкӏэ ӏэмал имыӏэ. Си дадэ сымаджэу хэлъщ, пыжь мэрэзей хедзауэ шей езмыгъафэу хъунукъым. Сыт мыбы? жиӏащ дыгъужьыжьым. Сыт мыбы пыжьти, дадэти жыхуиӏэр? Сэ сыдыгъужь, сыдыгъужьыжьщ! Къэгубжьащ дыгъужьыжьыр. Кӏунэ, сэ солъагъу узэрыдыгъужьыр, ауэ сыпщышынэкъым. Уэ сэ фӏыуэ узолъагъу, фӏыуэ узоцӏыху, жиӏащ. Си дадэ къалэм къысхуриха си анэдэлъхубзэ тхылъым сыту уи сурэт дахэ ит. Уэ сыту дахэу уит а си тхылъым, мыхуэдэу убацэжь щхьэкӏэ. Кӏунэ жиӏахэм дыгъужьыжьыр гумащӏэ къищӏащ. Си сурэт уиӏэ уи? Хуабжьу игъэщӏэгъуащ дыгъужьыжьым. Си куэдщ, си куэд, жиӏащ Кӏунэ. Дыгъужьым гъэщӏэгъуэнщ, псоми жаӏэ, сэ сышынагъуэрэ сыӏеижьу, псори къысщошынэ. Хьэуэ, хьэуэ, дыгъужьыжь, ахэр уи фӏэщ умыщӏ, уэр хуэдэу псэущхьэ дахэ мы мэзым зыри щӏэсӏым, жиӏащ. Дыгъужьыжьым и гумащӏэ дыдэ къэхъури, дыгъужьыжьым и нэпсым къызэпижыхьащ. Ар щилъагъум, Кӏунэ цӏыкӏу мащӏэ плъыжь кърихри, Дыгъужьыжьым и цы бацэ зэхэзэрыхьар хуищӏащ. Тобэ, тобэ, жиӏащ дыгъужьыжьым. Хэт и гугъэнт цӏыхухэм сэ мыпхуэдэу фӏыуэ сыкъалъагъуу? Къыпыжащ дыгъужьыжьым и нэпсхэр. Укъалъагъу къудей, уэ ухэмыту зы таурыхъ жытӏэкъым. Кӏунэ дыгъужьыжьым телъэщӏыхьащ. Хэт жыпӏа сымаджэр, дахэ цӏыкӏу, жиӏащ гумащӏэ дыдэ къэхъуа дыгъужьыжьым. Си дадэ, пыжь мэрэзей хедзауэ шей игу къихьащ. Хъунщ, нытӏэ, кӏуэж, кӏуэжи, Уи дадэ мэрэзей хуэщӏ, ар ӏэмал имыӏэу абы сэбэп хуэхъунщ, жиӏащ дыгъужьыжьым. Упсэу, дыгъужьыжь, сэ уэри мэрэзей къыпхуэсхьынщ, жиӏэри Кӏунэ цӏыкӏу къуажэм и гъуэгум къытеувэжащ. И нэгу щӏэкӏахэр. сэ къысхуиӏуэтэжащ, сэри фэ фхузоӏуэтэж. Фи махуэр Тхьэм дахэ фхуищӏ.